A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oix bun mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv. Tov Ziouv ganh nyei en, Ziouv ganh nyei hnamv, dox njiec taux meih mbuo nyei hmuangv doic, njiec taux meih mbuo nyei maengc, dapv buangv meih mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv za'gengh duqv Ziouv nyei hnamv buangv nzengc, zoux bun mbuo haiz mbuo ganh nyei maengc beuv, mbuo nyei maengc zungx. Mbuo yiem Ziouv gu'nyuoz duqv nyanc beuv, mbuo ziouc mv ngorc nqaatv, dongh waac mienh camv ngorc nqaatv nyei ga'naaiv. Yaac mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc zoux, mv zuqc lorz nyanc se mv zeiz. Mbuo zuqc zoux gong lorz nyanc, mv baac mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gaux, hiuv duqv haih dingh. Zoux gong, maaih ziangh hoc zoux, maaih ziangh hoc dingh, maaih ziangh hoc hitv kuonx orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux ndau waac, meih hiuv nyei fai, gorngv meih naaic, Ziouv zeix meih daaih weic oix bun meih hiuv duqv gorngv Ziouv ndongc haaix nyei hnamv, Ziouv ndongc haaix nyei a'hneiv meih. Meih se benx yietc dauh dongh waac Ziouv hnamv cingx daaih bun meih duqv cuotv seix daaih wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien taux nzauv nyei jauv. Nzauv ninh maaih camv nyungc nyei dongh waac maaih naamh longc yaac tengx duqv mbuo camv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv yietc nyungc se gorngv taux nzaaux nzaeng nyei jauv. Loz-hnoi mbuo longc nzaeng naaic daaih benx ndiangx-nzaeng hnangv orqc, mbuo mv longc ganh nyungc. Mv baac ih jaax hnoi ninh maaih giu nyei nzaeng, aengx maaih dongh wuov mbuo zoux hnangv hlieqv hnangv njang-tiex nor nyei nzaeng yaac maaih. Mv baac mbuo nongc baac, mbuo dorh baac orv, gaatv baac orv naaic, ninh zueih nzing wuov orqc, ninh nyei nziaaux hlo haic. Hnangv naaic nor mbuo, nor gorngv mbuo zorqv nzauv nzaatv jienv nzaeng, ziemx dangh orqc, nzaatv jienv zuov yietc zanc jiex, haaix jangx yietc i buon nyei dorngx, buo buon nyei dorngx, ninh mbuo manc mingh nzaaux, ninh ziouc haih nzaaux duqv nzengc orqc. Hei lo haaix ninh yaac haih nzaaux duqv gauh ndutv, yaac mv nangc zueiz. Zoux bun waac zueiz nyei qiex ninh haih cuotv nyungc waac orqc. Mbuo se mangc gaax, maaih nzauv nyei mienh mbuo se dorh mingh ziemx nzaatv dangh nzaeng liuz dangh mbuo nzaaux, ninh haih tengx bun mbuo nzaeng mv nangc zueiz orqc. Se gorngv mbuo mv nzaaux nzengc nzaeng nor, mungz yaac feu, gaengh mbung yaac feu, aav dangh ndau waac mungh maeng yaac daaih feu. Mv deix ga'naaiv feu naaic ninh maaih jienv jaux, maaih jienv gaeng. Ninh feu liuz ninh nyei jaux fai ninh ndauc jaux an jienv nor, hitv deix mbuo zoux lungh muonz nyei lai mbuo mv jangx zuqc mangc fai mbuo douh mbienc mbuo ziang wuov aengx longc mingh nor, mbuo nyanc zuqc mv deix ga'naaiv nyei jaux fai ga'naaiv la'hlopv, zoux bun mbuo haih cuotv baengc, zoux bun ga'sie fiev, ga'sie zungx, fai zoux bun maaih deix mbuo hnyouv mbienv benx yiem oc. Hnangv naaic nor naaiv mbuo lomh nzoih tengx jienv fioux dorngx dau nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaih manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv, meih nduqc dauh meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic zanc-zanc hnamv yie. Ziouv gorn nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx gouv ndongc haaix yaac beic maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonh yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih nyei joux-joux waac njaaux yie yiem wuov Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Weic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx saa cing, aengx jiez sin daaih maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Koi wuom jangx ndoh ndongc haaix yaac beic maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonh, kaux wuonv yiem meih nza'hmien. Laengz zingh meih nyei joux-joux waac njaaux yie yiem wuov Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Weic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx saa cing, aengx jiez sin daaih maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Koi wuom jangx ndoh ndongc haaix yaac beic maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonh yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih nyei joux-joux waac njaaux yie yiem wuov Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung, liuz nzunc mbuo daaux nqaang gorngv taux gorngv, Ziouv se weic zuqc hnamv haic meih, ninh cingx daaih zeix meih cuotv daaih, fai cingx daaih bun meih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, weic duqv hiuv duqv ninh. Liuz jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaiv nor, oix seix naaic gaax mbuo, fai mbuo ganh lomh nzoih zaah mangc gaax mbuo ganh. Meih caux meih nyei die caux meih nyei maa, meih haih zuoqc nyei fai? Meih haih domh mienh za'gengh hnamv meih? Mv zeiz gorngv laaix meih haih zoux haaix nyungc banh zeic, mv baac domh mienh za'gengh haiz buatc ninh mbuo hnamv haic meih. Liuz aeqv, domh mienh hnamv meih nyei hnyouv, zoux bun meih ganh haiz hnangv haaix nor hnamv, fai meih hnangv deix nor, meih haiz hnangv haaix nor. Liuz zoux bun meih jangx taux gorngv, lungh zaangc nyei Diex caux meih naaic za'gengh zuoqc doic nyei fai? Fai maaih haaix nyungc dongh waac hoic zuqc meih, dangv zuqc meih, zoux bun meih haiz mv oix caux Zaangc Diex gorngv waac, mv oix daux gaux, maaih haaix nyungc yaac mv oix mbuox ninh, mv oix caux ninh caangh laangh? Yie jangx taux yie faix nyei ziangh hoc, mv nyei gux, mv nyei daauh-gux naaic ninh hnamv yie liuz, yie gorngv haaix nyungc naaic ninh muangx nzengc. Yie gorngv haaix nyungc ninh yaac mv guaix yietc joux, ninh yaac mv daaux nqaang daaih gorngv yietc joux gorngv, meih gorngv gorngv-baeqc saah, meih gorngv naaic mv zien saah, mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih zuqc zoux nyungc bun mienh ndaangc saah. Yie mv sienx. Da'faanh yie gorngv mbuox ninh gorngv, yie haiz m'nqorngv mun haic. Ninh yaac sienx gorngv yie m'nqorngv mun nyei, ninh hiuv gorngv yie mv gorngv-baeqc. Da'faanh yie mbuox ninh gorngv, yie haiz kouv gorx, yie haiz mv oix mingh ndeic. Ninh yaac mv gorngv, ninh daaih gorngv, kouv haic mv mingh, daaih yiem biauv aqv, mv zuqc mingh. Hnangv haaix nor gorngv ninh yaac sienx nzengc. Mbuo gorngv haaix nyungc ninh yaac mv hemx, ninh yaac mv ngopv. Liuz hnangv naaic ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv zoux bun yie caux Tin-Hungh gorngv waac naaic yie mv bingx yietc nyungc aqv. Yie gorngv naaic gengh gorngv nzengc, gorngv njang nzengc. Caux mienh naaic yie mv haih bungx hnyouv. Hnangv jangx benx yietc nyungc baengc naaic, yie naaic aqc duqv bungx hnyouv mienh. Mv baac Tin-Hungh naaic yie haih bungx hnyouv nzengc. Mv gunv ih zanc mbuo buatc sic naaic hnangv jangx gamh nziex nyei, ei mienh gorngv fai ei mienh mangc nor, mienh buatc gorngv naaiv se waaic mv benx aqv. Mv baac yie ganh nor yaac buatc mv benx haaix nyungc. Yie hiuv duqv gorngv, mv gunv ih zanc jiez gorn hnangv nor, mv baac diex hnoi ninh longx nyei. Liuz nor maaih haaix nyungc yaac baac, caux Ziouv gorngv jienv waac mingh. Yangh jauv yaac gorngv, mingh lomc yaac gorngv, zoux jienv gong yaac gorngv. Zoux haaix nyungc yaac mbuo nyei hnyouv naaic haih matc jienv Tin-Hungh, haih bungx guangc mv duqv yietc dangh, haih dangx mv duqv yietc dangh Tin-Hungh. Maaih deix mbuo yiem Ziouv nza'hmien caux Ziouv gorngv waac, mbuo ganh nyiemv. Nzunc baav mbuo qiex jiez, mbuo yaac mbuox Ziouv. Maaih ziangh hoc mbuo haiz nzauh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac mbuox Ziouv. Maaih deix mbuo za'gengh haiz juotc buoz juotc zaux, maiv lamh kaux dorngx. Mv hiuv duqv se gorngv mbuo aengx maaih maengc ziangh mingh wuov douc, mbuo hnangv haaix nor haih ziangh, hnangv haaix nor haih yiem, caux Ziouv gorngv nzengc. Se gorngv mbuo caux domh mienh naaic mv maaih haaix nyungc nqenx, mv maaih dorngx zoux bun mbuo nqemh mbuo nyei domh mienh, mbuo caux Tin-Hungh mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, baac lengc jeiv nyei mbuo ganh bieqc hnyouv gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic yie, zoux bun mbuo sienx ninh, kaux bangc ninh, liuz oix muangx ninh nyei waac. Mbuo oix zoux bun lungh zaangc Diex a'hneiv mbuo, mbuo yaac za'gengh oix zoux bun ninh njien-youh nyei, mv zuqc laaix mbuo wuov dauh fu'jueiv bun ninh guaax hnyouv wuov nyungc wuov. Liuz aengx maaih mienh camv nyei dongh waac ninh mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo haiz maaih ziex nyungc jauv, dongh benx nyeiv nyei jauv, benx zinh ndaangc zoux leiz-haaix baaic mbuo ganh nyei hmien nyei jauv. Loz-sic jiex daaih mbu'ziex hnyangx, mbuo yaac jangx jienv. Liuz ninh mbuo kungx jangx gorngv ninh mbuo haih zoux haaix nyungc, mv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux haih bietv duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, bietv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Meih ganh ni, meih hnamv daaih haaix nyungc, dongh wuov haih dangv jienv, laanh jienv, mv bun meih caux Tin-Hungh zuoqc doic, fai zoux bun meih haiz hnangv haaix nor yie yaac mv haih sienx gorngv Tin-Hungh hnamv yie, liuz zoux bun yie yaac ziang naaic mv oix hnamv Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se maaih gu'nyuoz haaix jangx dorngx jienv, nzaeng jienv jaax. Maaih i laanh mienh, maaih dauh gorngv Ziouv hnamv meih, maaih dauh gorngv mv zien, meih ndongc naaiv waaic, Ziouv hnangv deix nor hnamv meih. Hnangv naaic, meih ganh ni, meih haiz hnangv deix nor, meih mv zuqc mbuox yie, meih ganh yiem hnyouv caux Ziouv gorngv duqv nyei. Liuz, aengx maaih yietc nyungc mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh se gorngv taux ih zanc mbuo yiem jienv naaiv laangz, mbuo yiem jienv norm jiu-baang, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic yiem jienv, haaix dauh caux mbuo nitv fatv jiex, haaix dauh yiem mbuo nyei sin-hlen, m'dauh mienh buatc gorngv yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Ninh haih mangc duqv buatc gorngv yie za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Liuz se gorngv mienh mangc mv buatc, nyungc yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh hnangv deix nor hlo daaih. Mbuo yiem biauv, mbuo nyei domh mienh diex maac dorh mbuo yaac mv fih hnangv, dorh mbuo nyei cai yaac mv fih hnangv. Hnangv naaiv i hmuangv mienh juangc jienv yiem, mbuo cingx daaih maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Dauh baav mienh gorngv waac camv, mv baac hnyouv mau. Dauh baav mienh gorngv waac zoqc, mv baac hnyouv ngaengc. Dauh baav mienh maaih haaix nyungc gorngv nzengc. Dauh baav mienh maaih mbu'ziex nyungc ninh yaac mv ko lo. Gorngv waac camv nyei mienh, lai kuv yaac za'gengh se ceng zuqc mv haih dingh. Kuv nyei, naaiv hnangv haaix nor zoux? Meih haaix ndau zuotc daaih? Hnangv nor nor kuv nyei. Mv baac se gorngv mv kuv nor, naaiv meih zouv lai naaiv maaih daaih mv an nzauv, meih daaih mv an haaix nyungc, fai meih la'kuv mv an yietc nyungc laapc liuz. Naaiv gorngv waac henv nyei mienh lorqc, maaih haaix nyungc gorngv cuotv daaih. Mv baac mv gorngv waac wuov dauh, ninh nyanc liuz haiz mv nangc kuv, ninh yaac mv ko lo. Manc-manc nyanc, nyanc taux cuotv mueiz, gengh mv horpc nzuih mbuo zeiz nyanc zoqc dien. Kuv wuov donx ninh yaac daaih mv duqv gorngv, gorngv kuv mv kuv, ninh daaih nyanc jienv ninh nyei mingh. Maaih deix zoux bun mbuo i dauh laanh mv bieqc hnyouv laanh, weic zuqc gorngv waac mv fih hnangv, zoux eix leiz cuotv daaih yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mv baac oix bun mbuo hiuv yietc diuc gorngv meih se mv zeiz caux bouc cuotv seix daaih. Weic Ziouv hnamv meih, Ziouv cingx daaih bun meih cuotv seix. Mv gunv meih cuotv seix benx Janx-Ba'miuh, mv gunv meih cuotv seix benx Iu-Mienh, mv gunv meih cuotv seix benx Janx-Jieqv, benx Janx-Baeqc, benx Janx Mba'zorng Hlang, meih yiem zuqc haaix nyungc guoqv, meih ziangh daaih benx Mienh Jieqv Mienh, Mienh Baeqc Mienh, Mienh Aiv Mienh fai Mienh Hlang Mienh, mv maaih caux bouc nyei jauv. Hnangv naaic maaih ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo kungx laaic zoux gorngv, domh mienh mv hnamv yie, weic haaix diuc bun yie cuotv seix daaih yiem naaiv? Nyei die mv a'hneiv yie, ziouc hungh bun yie cuotv seix daaih. Nyei maa kungx ngopv yie hnangv, yie mv baac kouv haic. Weic haaix diuc bun yie cuotv seix yiem naaiv? Zoux bun mbuo zinh naaic kungx bingx jienv beic ndiev yiem mbuo ganh nyei hnyouv naaic mbuo ganh, zoux hnyungv mbuo hnangv nor, zoux hnyungv mienh hnangv nor, zoux hnyungv mienh nyei die yaac ndongc naaiv nyei yaauc, zoux hnyungv mienh nyei maa ndongc wuov nyei nongx, zoux hnyungv nyei domh mienh ndongc naaiv ciouv, ndongc naaiv waaic, ndongc naaiv beqv. Zoux hnyungv mienh nyei domh mienh ndongc wuov butv zoih, kuh yiem kuh nyanc. Zoux hnyungv mienh nyei maa ndongc wuov nyei nzueic, nyei maa yaac mv nzueic. Zoux hnyungv mienh nyei die maaih mengh dauh ndongc naaic longx, zoux hnyungv nyei die maiv mienh hiuv duqv. Mienh nyei domh mienh fih fih hnangv hnangv nyei haih gorngv waac, haih zoux gong lorz nyanc, haih caux doic, haih doic kaeqv, haih mingh caux mienh camv yiem. Zoux hnyungv nyei domh mienh zorng-zuqv yaac mv haih zorng, waac yaac mv haih gorngv, mbietc yaac louc, gorngv waac mv junh. Zungv ga'naaiv mienh benx domh liuz benx, mienh nyei domh mienh zoux saeng-eix ndongc wuov wangc. Ziouc hnyungv nyei domh mienh oix zuqc hnangv nor maaic gong hnoi lorz nyanc. Yietc hnoi bienv gauh yietc hnoi nyanc. Weic haaix diuc yie zuqc hnangv nor? Mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo cingx bun mbuo cuotv seix. Mbuo kungx haiz maengc mv benx, cuotv seix daaih maengc ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv nyei im, ndongc naaiv nyei naanh duqv diev. Zoux bun mbuo za'naaic mangc domh mienh yaac mv benx, mangc Tin-Hungh yaac mv benx. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, mbuo ziouc mv oix sienx, weic zuqc mbuo kungx gorngv mbuo naaiv cuotv seix daaih za'gengh maengc kouv, maengc mv benx wuov nyungc wuov. Hnangv naaic maaih deix guoqv naaic ninh mbuo nyei bieiv fai ndau waac gunv guoqv zaangc nyei wuov dauh mienh naaic za'gengh waaic. Waaic daaih nor ziangh norm lungh ndiev mienh zungv mangc duqv hiuv gorngv ninh za'gengh waaic. Hnangv maaih norm guoqv nor ninh mbuo ziouc maaih dauh bieiv zeiv za'gengh waaic, waaic taux ndoqv, waaic gauh gengh mv maaih lamh beiv dorngx aqv. Dongh wuov dauh naaiv ninh da'faanh ninh mbuo nyei mienh fai fu'jueiv cuotv seix daaih, ninh mbuo zoux doqc. Liuz maaih ziex dauh domh mienh oix zuqc dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh yiem ndau waac goux fu'jueiv nyei dorngx, se benx guh hanh fu'jueiv nyei biauv. Mv baac norm guoqv ninh mbuo cuotv leiz daaih bun ndau waac domh mienh maaih mbu'ziex fu'jueiv naaic zuqc yungz cuotv nzengc daaih. Yungz daaih hnangv naaic ninh mbuo yaac mv maaih ga'naaiv bun nyanc, ninh mbuo yaac mv haih dorh, dorh mv hlo weic zuqc kouv haic, za'gengh ga'naanh haic. Maaih deix yietv yungz gu'nguaaz daaih guaax ndortv ndau, ninh mbuo ziouc hlorpv mingh guangc jienv wuov jauv-hlen, bun mienh hiuv duqv gorngv mv dauh fu'jueiv domh mienh mv oix dorh, mv oix longc ninh mbuo. Liuz weic bun ndau waac mienh jiex jauv buangh, jiex jauv buatc, ziouc haih dorh mv nyungc fu'jueiv, fai zuqc domh mienh guangc naaiv jauv-hlen nyei fu'jueiv, dorh mingh an jienv waac ninh mbuo goux guh hanh fu'jueiv nyei dorngx. Hnangv naaic ziex nzunc, gu'nguaaz se mv duqv hopv nyorx beuv, mv duqv nyanc hnaangx beuv, liemh ngorc yiem. Liuz maaih deix cingx jangx zuqc dorh mingh hlorpv daaih wuonx jienv wuov coux. Hnangv jangx ninh mbuo mv zeiz benx mienh, hnangv jangx ninh mbuo naaic hnangv ndor juv lomh miu fai hnangv dungz, hnangv jai nor, se hnangv saeng-kuv nor. Maaih deix fu'jueiv kouv loc hoqc yangh jauv, kouv loc hoqc souv. Ninh mbuo zorqv limc daaih ndoh jienv, bangc waac don, zorqv zaux kaux jienv laeh ndoh jienv wuov ziex norm ziangh hoc, zuqc binc fu'jueiv yiem naaic nyiemv. Nyiemv ndongc haaix mbui, ndongc haaix lauh, yaac mv maaih haaix dauh mingh mangc. Yietc nqaaiv cuotv ndor nzengc, haaix ndor yaac wuotc buangv nzengc, mv baac mv maaih haaix dauh mingh tengx ninh mbuo yienc lui-houx fai yienc suangx. Liuz dongh mv nyungc dorngx naaic daaih leih mv go, aav lamh deix hnangv ndau waac loh dongh ninh mbuo zorqv yietc fingx fai yietc norm guoqv nyei mienh wuonx jienv, mv baac se benx faix nyei, dorh benx gu'nguaaz-faix. Cuotv seix daaih ninh mbuo daaih dorh mingh an jienv naaic taux gu'nguaaz hlo yaac daaih yiem naaic. Hnangv naaic mv deix gu'nguaaz ndongc haaix nyei kouv, oix zuqc zuov taux aengx maaih siang-bieiv fai aengx maaih gauh norm guoqv nyei bieiv zeiv daaih goiv yienc ninh mbuo cingx daaih haih duqv bungx nqoi daaih. Hnangv naaic mv norm deic-bung se hnangv nor hoic deix fu'jueiv lauh yaac kouv haic. Za'gengh lauh taux maaih siang-bieiv aengx maaih gauh norm guoqv daaih taux daaih, buatc gorngv ninh mbuo za'gengh hoic duqv deix fu'jueiv kouv haic. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc aengx longc siang-leiz zoux bun ndau waac ganh norm guoqv nyei mienh dongh mv maaih gu'nguaaz, fai maaih nyei mv baac aengx oix dorh nyei mienh, maaih zinh maaih nyaanh, kuh yiem kuh nyanc nyei, bun ninh mbuo bieqc mingh liuz aeqv, zorqv mv deix fu'jueiv cuotv daaih dorh fai hlorpv zoux ninh mbuo ganh nyei gu'nguaaz. Ziex dauh domh mienh oc, ziex dauh ndau waac kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv haic gorngv, Ov, deix fu'jueiv kouv, zuqc wuonx jienv mv duqv mingh haaix. Ziangh hnoi gu'kuotv ndaeqc ndorn nyei, maiv maaih haaix dauh gan ninh mbuo yienc dangh houx, yienc dangh gu'nguaaz suangx. Nyorx yaac mv duqv hopv benx, hnaangx yaac mv duqv nyanc beuv. Mv maaih haaix dauh la'guaih qam jiex ninh mbuo, fai hlorpv jiex ninh mbuo, weic bun ninh mbuo haiz a'hneiv, zoux bun fu'jueiv haiz maaih lamh kaux. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc a'hneiv gau, ziangh guanh nyei luiv luiv duiv duiv nyei bieqc mingh norm guoqv. Liuz mingh ziouc dorh deix fu'jueiv daaih benx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Duqv deix fu'jueiv daaih dorh jienv, jiez gorn a'hneiv nyei, mv baac lauh deix ninh mbuo ziouc gorngv, mv zeiz hungh hec duqv dorh, weic zuqc mv deix fu'jueiv cuotv seix daaih, haaix jangx ninh mbuo mv gaengh buatc jiex domh mienh, mv gaengh duqv maa hlorpv jiex, mv gaengh duqv die hlorpv jiex ninh mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mienh hlorpv, maaih mienh qam mbuo, maaih mienh daaih nduov mbuo se hnangv haaix nor. Hnangv haaix nor zoux bun mienh hiuv gorngv mbuo hnamv mienh. Ninh mbuo mv duqv mienh hlorpv jiex ninh mbuo, ninh mbuo ziouc mv haih a'hneiv mienh. Ninh mbuo mv duqv mienh qam jiex ninh mbuo, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, ninh mbuo yaac mv haih qam mienh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor biux mengh taux hnamv mienh nyei eix leiz. Naaiv benx yietc nyungc aqc duqv zorc haic nyei. Liuz maaih mienh gorngv taux gorngv, mv nyungc fu'jueiv se haaix jangx benx ndau waac hnyouv waaic nyei fu'jueiv. Mbuo mienh naaic cuotv seix yiem toi waaic, mbuo nyei buoz-zaux mbai, m'zing maengh, mbuo nyei m'normh juotc, fai mbuo nyei nzuqc meix nquaqv, naaiv benx yiem toi waaic orqc. Fai maaih deix mbuo nyei sin zaangc waaic fangx, naaiv se benx ga'nyiec beic zaangc waaic nyei jauv. Mv baac ninh mbuo gorngv taux mv deix fu'jueiv dongh wuov mv hiuv duqv gorngv mienh hnamv mbuo naaic se hnangv haaix nor hnamv. Liuz ninh mbuo yaac zuqc hnamv mienh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv. Ninh mbuo norm hoz, ninh mbuo cunv, ninh mbuo yaac za'gengh mv hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc zoux. Nor gorngv mv nyungc fu'jueiv se hnangv jangx hnyouv gu'nyuoz nyei wuov nyungc fiem-fingx longx nyei eix leiz, ziang naaic hnangv jangx waaic fangx mi'aqv nor. Dongh mv nyungc waaic se yiem gu'nyuoz, weic zuqc ninh mbuo benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Naaiv se benx ndau wuov zorc hnyouv nyei wuov nyungc ndie-sai oc. Ninh mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx domh sic. Mbuo mv haih guaix fu'jueiv nzengc, mbuo yaac mv haih hnamv gorngv, o, naaic mv maaih domh mienh nyei fu'jueiv naaic nor gauh kuh dorh, mbuo dorh daaih ziouc kuh njaaux aqv. Aqc duqv nyei oc, weic zuqc cuotv seix daaih mv maaih mienh dorh jiex ninh mbuo. La'guaih sueih ninh mbuo doh, bun nyorx hopv deix baav louz jienv maengc, mv bun ninh mbuo liemh zeih daic hnangv. Mv baac maiv mienh za'gengh hietv hnyouv nyei goux longx ninh mbuo. Mv nyungc mienh fai mv nyungc fu'jueiv, ninh nyei hnyouv se ganh nyungc haic, mv hnangv maaih domh mienh nyei fu'jueiv wuov nyungc fu'jueiv. Oix zuqc za'gengh longc ziangh hoc lauh nyei, zuqc zuqc 4 taux 5 hnyangx nyei dorngx, weic haih manc-manc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc hnangv haaix nor jiu doic, mbuo zuqc hnangv haaix nor laanh hnamv laanh, mbuo zuqc hnangv haaix nor gunv mbuo ganh nyei ga'qiex, mbuo zuqc hnangv haaix nor haih goiv yienc mbuo ganh ei jienv mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo nyei dorngx dauh hnangv haaix nor yiem, mbuo zuqc hnangv wuov nor yiem. Mienh camv hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv ninh mbuo mv haih zoux. Ninh mbuo gamh nziex jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo mv haih caux doic, mv haih maaih nziaauc doic. Ninh mbuo yaac cunv, ninh mbuo yaac doqc nyei. Caux mienh ninh mbuo yaac cunv, caux ninh mbuo ganh ninh mbuo yaac mv haih caux, ninh mbuo ganh mv haih yiem. Ziex nzunc buangh zuqc nzauh nyei jauv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Liuz mv daan hnyouv nyei jauv, ninh mbuo nyei sin zaangc yaac mv haih hlo, mv haih hnangv ndau wuov mbu'ndongx nyei fu'jueiv, maaih domh mienh goux mangc nyei nyungc fu'jueiv wuov. Ninh mbuo haih zoux doqc mienh yaac haih zoux doqc mbuo ganh. Ninh mbuo ganh maaih deix ninh mbuo ganh haih nietv ninh mbuo ganh, ngaatc ninh mbuo ganh, nzuei ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic, dongh mv deix jauv, dongh mv deix eix leiz naaic, se yiem wuov jiez gorn mv maaih domh mienh hnamv yaac mv maaih domh mienh dorh nyei fu'jueiv. Yie muoz-doic, korv-fiqv haic ziangh hoc nzengc aqv nor, aav dangh mbuo dingh jienv naaiv ndaangc orqc liuz aeqv, zuov jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx borqv jienv naaiv mingh oc. Baengh orn nyei yiem, Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.